Assalamu alaikum, soninkan lenmu, soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke. O gi bangandin xadanga, gelli telemu rabituna a xubaru lo rakoye. Jamane ɲimmanke ŋa a kata mukke bismillah na a gen partaxunte be ga taxunu Nations Unies danga gelli Sahel dankaɲe ŋa a kata a bismillah na turi kanga a kudo ko ŋa na masala gelli dankaɲe ke kamma. Baranto ŋa lenki kota ŋa ili conférence xore de beri Biram Dah Abeid a kata digamunu u kunga a gelli sugandindi kukuɲa alhala kebe. FC Nouadhibou lenki kota ŋa i xa a kunga i do kippu u kata xoda an kata mena xa ŋa ken kara a ŋa walu u kata wutini. Bismillah, xubarun pay ke soninkan xanne ŋa, i ga gidi xadanga telemu rabitun, xubarun po fanan keni kebe. Mauritanie jamane ɲimmanke Mohamed Ould Cheikh Ould Ghazouani a kata mukke bismillah na gelli tori kanga a ken Xasmuwan, ken Xasmuwan kunga, o na a bangandi e xadanga kunga dunteng lo konte keni a ga xo fartaxunte e gelli Nations Unies danga gelli Sahel dankaɲe ke. Jamane ɲimmanke haqqati kebe a gel bismillah tori ka ke i kata masalana kunga gelli Sahel dankaɲe ke kamma ŋa a do jomundo dejo ŋa a ga rini i ken karaya a moxo o kebe a ke wan kata bangandini jamane ke yimmanken danga nanti Mali jamane ŋa lenki kota ŋa a xotani fo kebe ŋa i Mali jamane ŋa a suntoxo Sahel dankaɲe ke. Xa a kata a bangandini i kunga a ti i lenki kota ŋa i ni mullaya i ga fayini i kunga i ga i kittun kinni moxo kebe kudo tankanden posire ŋa a do deje yenga a kunga a gelli i ke en kara. A kata a bangandini i kunga a ti i ga maxa kori kunga gollunga i na a fayi kunga i na i su u joppa kunga gelli i haqqati ŋa kudo Sahel dankaɲe ke i ga katana munne fene bakki jomundo dejo ŋa moxo o kebe. Ministre be ga sike gelli kisiyen do tangande en kara ŋa Mauritanie jamane ŋa ken Hannan Wul Sidi o na a bangandi xadanga a kata mukki bismillah na gelli a golli ɲanka ŋa a geni kananke kunga a ga bakka Nations Unies a ga sike jomundo dejon kamma ŋa gelli i kunga MINUSMA a noxo ŋa gelli Mali a geni Xasmuwan. O na a bangandi xadanga Mauritanie agence kebe ga sike gelli xubarun kara ŋa a geri xubaru leti moxo kebe a ti a terende ŋa a geni kebe kunga gelli i jamane ke kunga a ti fofo sufe kunga jomundo dejo ŋa a do i gi kittun kinni me moxo o kebe e kunga gelli kappalle maxun kara ŋa xubaru ŋa i do Europe jamane naxa ŋa kunga kudo i ga fayini gollunga i ga katana i su timmandini moxo o kebe. Harabisa kunga ministre be ga sikiro jamane sella dun xubare ŋa a do kappalle maxu ŋa a kunga o na a bangandi e xadanga a ken Mohamed Salim Wul Merzouki tineni ke kota ŋa a xa kata mukke bismillah na i golli ɲanka ŋa a ken Xasmuwan a ken duntong logonte kebe ga bakka Nations Unies i kunga a do sappa xore a kata i bismillah na a golli ɲanka ŋa i kata masalana kunga gelli dejeyen kamma ŋa gelli Mali i jamane ŋa agence ke gedi i bangandi i moxo kebe a do i ga me demana moxo kebe i do Nations Unies gollunga i ga talla wurgiri moxo kebe do i ga tallantelle e kane moxo o kebe gelli sous-région ke a do gollunga i ga yillene diya moxo kebe gedi Sahel jamanu ko o karki i kunga kudo xotani i kubeni ga Sahel jamanu ko ma karantengi i katana rone. Ken gana dangi ministre be ga sikilla dando na men karanga a ken Mohamed Wul Souidet. O na a bangandi xadanga Mohamed Wul Souidet lenki kota ŋa a xa teye gollu kunga gelli Afrique ŋa a kunga dunde ke kudo kun gollu i ga siki gelli a bette ke e kara ŋa a kunga gelli Afrique ndankaɲe ke i ga fayini kunga kebe e geni name ŋa i ga i kittun kinni me moxo o kebe. O na a bangandi xadanga ke su kunga a ɲa a kunga tineni ke kota ŋa a ga jofe Morocco tori, a ga jofe Morocco jabane ŋa a suntoxo debe kebe geni Rabat a ga daga teye gollu ken kara a na ɲi i ga sikki i gelli a bette ke kara ŋa ke haqqati yani i kunga a ga kata dantexini nanti i kunga ma diga lammaxun do kappa lammaxun ŋa a ya ga ɲa jamane i naxa ŋa gelli Afrique ndankaɲe ke i kunga ku do me mukke ŋa gelli e karo kusu a ga katana sebetini moxo kebe do a ga katana wurgini moxo kebe a do jemundo leje ŋa gelli Afrique ndunde. Université Nouakchott i xa kata taxe xore deberini, ken taxe kunŋa i deberi tori debe ke ya i ga simmene e kunŋa gelli fofu suwa geni bana naxun karanŋa gelli i jama ane ke e noxonŋa. O na a bangandi xa danŋa i kata masala, i masala kebe kamma jama ane lomunŋa ɲoroye mi kappen karanŋa a do i ga me ragana moxo o kebe. Ken noxonŋa ministre be ga sikki gelli xaran xoron karanŋa a gadi digame ŋutu a ti linki ko ranŋa i do gollunŋume gollu xoro i ga sikki i gelli ke en karaya a geni bana naxu ke. Ken ga na dange har bisa a kunŋa ministre be ga sikki gelli xaran tugunnun karanŋa Mauritanie jamanenŋa i kata protocole kunŋa i geri ko sime naxanŋa i do kofo be ga kunŋa i ga a xilli Nesime a ga sikki i kunŋa gelli gollen karanŋa gelli kappen karanŋa a do namenŋa a na ɲi ken kofo kunŋa fankanganti i tu. Ken noxonŋa i kata miliyo do komo kargi wujine bagandini i kunŋa, linki i romu n xalisi kurumbanŋa ku do kunŋa xaranŋenŋa i ga talla a sembendini moxo kebe gelli Mauritanie jamanenŋa. Ken noxonŋa dunteŋe kunŋa a ga a bakka ministre ke golli ɲankanŋa a xa di digame i wutu kunŋa na i digamun baraxatondi a kata a bangandini a ti lenki kotanŋa i siginto ɲani gelli fofu suwa gene xaranŋenŋa do gata a ga tallantelle e kane moxo o kebe. Ken ga na dange kunŋa barantonŋa i di conférence xore deberi Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott o na bangandi xa danŋa ke conférence kunŋa Biram Dah Abeid a kata digamunu haqqati kebe a ga digamu kunŋa a kata a bangandini nanti ku sugandindu ku beni ge ɲa Mauritanie jamanenŋa ke haqqati kunŋa a kata a bangandini a ti ku sugandu ku beni gu ɲa me 13 ŋa sine 2023 a ta di jamane ɲilla a falle bana ya ti lenki kotanŋa Mauritanie. Nsare rongo manga i mi e dunŋe e kunŋa sore e ga i xannunŋa i ga i foyini i gelli sugandinde ke e noxonŋa. Har bisa kunŋa ken conférence de presse xore kunŋa o na a bangandi xa danŋa Biram Dah Abeid a kata digamu bangandini a na ɲi kun digamu i ga teŋene seni i yimmankenŋa a geni Daoul Abdel Jalil a kata a bangandini a ti haqqati kebe e kunŋa a geni kanankaxunŋa gelli Gidimaxa mara a ŋa kunŋa, Gidimaxa mara ŋa sine wujine a do o komo o kebi i kunŋa a do tansege do kebu a ta mi kata nan kufi i kunŋa Gidimaxa sarero mun kamma Selbabi sarero mun kamma ŋa kunŋa ken kunŋa a ranta a xufini jamane lomu n kamma a gelli sugandi ndenŋa. A ken ga na ɲa ken ɲimmankaxunŋa a kata a bangandini nanti har xulandunde me xulande ga na ɲa anti i jugunu. Ken ga na dangi barantonŋa har bisa kunŋa i di i kittun kidime i taxu noxo o ŋa kunŋa i beti i yille xadi nan beti nan digamu kunŋa lenki kota a ŋa kunŋa politiki ke a ga a alhala kebe gelli Mauritanie jamane noxonŋa ken sabu da maxa ŋa lenki i ga maxa kori i kunŋa ke sugandinde e kebe gi ɲa kunŋa ma i na ɲille deya. Te i kata a bangandini kunŋa i ti i lenki i kotanŋa i ga maxa kori i kunŋa i na ɲille e do o sugandindu beni su gi ɲa kunŋa Mauritanie nore mumanŋa beri i ke ɲa ngemme i kunŋa. Ken ga na dangi i kunŋa commission be ga sikki gelli hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa Mauritanie jamane noxonŋa i xa kunŋa i kata me wullinde deberini a ga teŋene i kunŋa lenki i kotanŋa, a ken me wullinde a ga ɲa kunŋa gelli i tori debe ke ya Nouakchott a ga ɲa kunŋa gelli fofu su a ga teŋene gelli i financement ni in karanŋa a do o faggeyenŋa kunŋa a do ken bette i ga talla a xotondini moxo kebe gelli kappalle maxu n karanŋa gelli mukkunin do susu, gelli mukkuninŋa a do jamane ke suseteninŋa a kunŋa i ga a talla naxa ke xotondini moxo kebe do a ga talla nsolo xono moxo o kebe i kata masalana a kencu o kamma a ŋa kunŋa gelli tori debe ke nan daga a wara a fagge debe ŋa kunŋa moxo kebe i ga n fatanta. Kananke kebe ga sikki gele hadamarenme haqqen do a taqqen karanŋa, a ti wullinde ke noxonŋa, i ki kata fofo su u deberini kunŋa, gelli i campagne ke noxonŋa, ma i gedi i deberi kunŋa, kudo gollunŋa i ka tallantelle kane moxo o kebe. Ken ga na dangi i kunŋa xubarunŋa, o ni hantana ti xa danŋa ti fatan bakke ɲa FC Tevragh Zeina lenki kotanŋa i do championnat ŋime i kunŋa ke championnat kunŋa a finni i kane ya maxanŋa xa i kata wale ŋutu équipe kammanŋa i ga xilini a di Chemal kunŋa. Bitini i segi kunŋa i di i yari ya a kunŋa ken kippu i mi kata kunŋa na bitti bane riya i di bitti bane koloti i di i kenya a riya a kunŋa. O na a bangandi i xa danŋa kippu xa be geni i ku Trarza i xa kata a kunŋa wale ŋutu Nouakchott kamma a ŋa kunŋa i ga équipe ke be xili Nouakchott Kings. O na a bangandi i xa danŋa kunŋa i ger wale ŋuti kamma ti bitini sikki i ti bitini filli. O na a bangandi xa danŋa harbisa a kunŋa gollunŋa i finni i kane i ya maxanŋa gelli ke championnat kebe i geni kunŋa i championnat a tampillen do i naxatandenŋa. Kundu ɲani soninkallenmu soninxammugano xa ger fofo baga do xa kate ɲana noxu su. Kuwani lenki xubarunŋa gelli murabitun xa kati o bucce xa warama o na xa simmandi do xubaru loraqe. Jamane ɲimmanke ŋa a kata kananke, bisimilla na ken kananke e kunŋa fartaxu digeni a ga bakka Nations Unies a kene Qasimu Wane kudo i ga masalana kunŋa gelli Sahelin danxaɲa ke kammanŋa a do a ga alhala kebe. Barantonŋa i di conférence xore deberi kunŋa biranda beyte a kata a bangandini nanti ko sugandindu i di jamane ke yilla a falleya. Fatan bakke FC Nouadhibou lenki kotanŋa i championnat naxanenŋa i do équipe tanani xo Trarza moxonŋa a do Nouakchott King. Kundu ɲani soninkallenmu soninxammugano xa ger fofo baga xa kate ɲana noxu su kuwani lenki xubarunŋa. Xa harbisa o na xa simmandini a nanti i be gana lefi yilleni xubarun fayini, Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa, ken kunŋa o tini xa danŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.